Hayırlı uğurlu olsun cümleten selamünaleyküm. Sağ olun, Allah hayırlı versin, geçimler versin, bol bol çocuk yapsınlar, çok para yapsınlar. Darısı bizim Burça'ya girsin, Melis'e girsin. Melis'e de girsin. Hadi gir içeri. Tuza gelin. Bir adayıma söyle bu akşam istiyorum. Bir tane ondan. Kırgınlar. Gözün aydın. Sağ ol. Akşam çıkmadın dışarı. Hala benim yok ki. Ha gözün aydın Filiz abla. Sağ ol. Tatlı senin başına. Tatlı aldım tatlılar. Çeyizi taşırken Hayırlı olsun ya. Aşağıda var. para var. Tamam kızım hadi vereceğim ben size. Kaç para mangala? Kaç para mangala? Kaç para kız? Burayı bir açın da bir Makineye getirsinler doğru söylüyorum. Kız! Alta kapını açsın lan. Kaç para mangala? Dur! Kızım nasıl şunu atsana o darda şunu. Asker karısı. Tutabiliyor musun lan? Asker karısı. Hakim ol. Asker karısı. Hadi be oğlum. Kaç para? Alttan tutup bir gelişiyle tamam geç. Kaydırmayasın merdivenle. Kızım bir söyle bana. Duyamıyoruz ki. Duyamıyoruz ki biz sizi. Abla ne versin? Birkaç ver. Tamam ver elinden ne verse ver. Açsana şunu. Yok para sana koşattım bir göster. Kocacıklar kaç yan bakan kaçırın ki ya. Aç. 500 lira. Biri buraya çekiyor, biri oraya çekiyor. Aşağı in hani. Al ver.
Tuğçe tatlına yedik. Abi, Doğan abi çek burayı çek. Hadi seni taşıyayım baba. Ver oğlum. O bir arabaya da atın kızım. Ama abi ne bizim o da? O kızanları alamıyoruz işte. O kızanlar ne hikmetse. Alırız oğlum, alırız yavrum. Alırız evladım. Abla şöyle bir durun da çekeyim ya bana. Bizde de babalar var. Ne oluyor baba? Atın arkaya baba. Büyük önde dökülmesinler. Gül. Sen arkada dur. Eşyalar dökülmesin bir çay. Burada gelin oturacak böyle bak. Burada yer bıraksak da Koy arabamı. Tamam. Tamam. Sağ olun, var olun, Allah razı olsun. Cumartesi görüşürüz inşallah. Tamam bitti mi? Tamam mıyız? Hadi tamam mıyız? Yok. Ne var? Geliyor mu lan? Hani sonra böyle mi gelecek? Ya arabam var ama hiç var ya. Hadi pinin arabalara. Hay gel bismillah. Davulcu yerleş arabana. Hadi kaçın buradan kapatalım. Hadi kapatalım kapatalım. Tamam bir işler bir biz olduk kameracı. Biz yukarıdaydınız. Hadi geçin. Sen hangi arabaya bineceksin? Davulcuların. Tamam davulcular yapayım. Şişirecek. Ne? Gül nerede? Gül. Çeyizli arabada, çeyizli arabada. Tamam. Kornaya fazla basma. Aynen. Dur. Korna kulağımızı sağır ediyor. Çek.
Tamam ki. Tamam ama Kucakla. Evet, iki sefası hediye. Devam et. Sıradaki gel. Al baba 1 lira. Ya bunu da versen, onu da bana ver. Al bunu da sen götür hadi bakayım. Devirmeden, kırmadan hadi. Yok mu çoluk gel buraya. Al bunu hadi götür. Hadi. Yavaş köpürde bade Kameracı. Getir kızı gül. Bari. Hadi gelsen. Abi bir şey gibi değil. Bir hafta tutam. Çekecek var. Dur beni çek. Bu gengim onlara. Çek. Yengesi mi oluyor bu? Çek kızımı çek. Hadi çek onu da. Bunu da çek. Çek kızım. Hadi onu çek. Sarışın kızımı çek. Çek. Kızıma da böyle nasip etsin inşallah. Tamam. Gel buraya çek. Gel bakalım. Hadi şey geç. Şöyle bir tane. Hadi. Devirmeden ha. Devirirsen malzeme senin, ben karışmam. Yol açık. Yol açık. Yavaş. Hadi kafanı. Bacaklarını hepsi de. Kaç paketler? Biraz da kaçın biraz. Televizyon bak. Al bunu götür. Sana görün elimde Al, kim var? Al abla. Temiz al, temiz al. Ay, paketli mi film? 160 liraya 100 tane isimle düşeceksiniz. al abla. Ben Bundan vermeydi. babasından mı? Buraları kokuyor, çekmeyin. Hani dediğin şey günü O gelsin onlardan. hastaneye gideceğiz. Ha ne kaçak kalamayız. Kaçamazsın. Bir tane daha versene. Sana da alırdım. Hani üçü bölüşelim. Bir tane daha. Ama torununun şapkası. Hangisi? Ali karı sevmem. Somu taşıyacağım. Tam ters verdiler orada, ters verdiler. Hani sen ben Hadi hadi, bitti. Ana gel gidiyoruz. Hani belki. Gel. Gel gidiyoruz. Bak bak. Gidiyorum. Batan da kaçını kadar yapar. Hadi davul. Fatma davul. Hadi vur davulu. Vur davul davul. Hadi gel. Hadi. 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 Hadi.